fel camera section. Da ni ar ffordd Lundan, noson gynta ni ar daith. 50 Shades of Grey Dark, eh? Be di hwn? Yr audiobook? Yeah, yr audiobook. Oh man, gan i rand ar hwnna. How could it get any darker? O'n i'n meddwl ar ffordd Ni'n cofio ti, pan ti fan. English capital. Mae'n hawdd bach yn Caerdydd dod â cneu Cymraeg. Ond ni wedi chwarae eitha lot o cneu yn Saesneg. Yeah, doing good. Habits, fi'n cael eitha blessed o'r perfformiad. Yeah, good crowd. Oedd o'n oce, oedd pawb yn eistedd lawr, ond oedd rhai o'r feched yn y ffrynt yn jiglo. O'n i'n teimlo heno, oedd set gorau ni, nath ni wella wrth i'r wrsos yn dyn ni blaen. Na, trwch gyntaf ni'n cyfrifol. Oedd e ddim o gymaint o pobl na, ond mae'n amlwg bod mae'n lle dda i gigio. Mae Bryn yn dod ac yn troi freuddwydio'n byw yn bod bob hyn a hyn, bob hyn a hyn. Cyn mae cyfle cyn o fynd, gafel yn ni o mor dyn, o mor dyn, o mor dyn. Mae bywyd rhyfer i boi ni. Mae'r daith bod yn ffocin awesome, Mae wedi bod fel mis o teithio wedi condensio mewn i 3 diwrnod. So mae ddylai, 3 diwrnod yn ffocin seso fo allan,